Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa aka sábado willkta qhantatina ist'apxta aka programa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Diosax jumanakaru bendispan, arumt'anipxsmawa jumanakan jilatama, hermano Lino, siempre apanisa Diosana suma musq'a arunakapa taqi ist'irinakataki. Khitinakatix más que todo parlastana aymar laxra, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakatakiwa aka programax wakist'ata, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamax Diosax bendispanaya aka alwatana. Munata jilanak kullakanaka, kunjamatix pasiri sábado, ña jumanakampïktanti, kunjamatixa primero programanakans jumanakarux ña comunict'anipxsma, awist'anipxsma, pasiri sábado jikxatastanwa, ukasti khaya provincia Ingavi, Tiwanaku, comunidad Achaca, Bosquecillo, jawkawjana, walja, walja jilanakampi, kullakanakampi, kunalaykutixa invit'atayatanwa, ukasti familia Javier, jupanak tuqi, ukapachparaki pastor Florencio Rojas, jupanak tuqiwa invit'atayatanxa, uka lugaransti apasiwayanwa servicios especiales, cultos especiales. Ukhamax viernesa urutpachawa qalltanxa, viernes, sábado, domingo tukt'ayxaraktanxa. Wali jach'a kusisiñänwa, uka motivotwa jumanakarux jani aka radio tuqix palt'anipksmati. Janiw aka radionktantixa. Entonces, mä jach'a comprensión mayipxaraksna jumanakaru. Ukhamaxa, taqi kunanakatix uka lugaranx Diosax lurkarakïnxa, y ukanakxa munaraktwa mä juk'a por lo menos jumanakaru awist'aña. Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Jisa, walja pastoranakaw purintanipxi aka alwatanx munaraktanwa, uka pastoranakaru arumt'añaraki, ¿no? Arumt'añaraki muntan, jupanakax yasta creyentenakampi, creyentenakampi purintanipxi, walja chiqanakata, waljanipuniw tantacht'astanxa uka lugaranxa. Ukhamaxa muntanwa arumt'aña, pastor Patricio Meneses, jupax purt'aniwayiwa, Arica, Chile, ukhat purt'anixa. Juparus arumt'awaraktanwa, aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamarakiwa, yasta purintanipxarakiwa, khaya Arequipa, Perú. Uksa tuqitx purintanipxarakiwa, pastoranakaxa, jilata Flavio Huaranca, ukax Arequipa, Perú, uksat purt'anixa, pastor Flavio Huaranca, jupax creyentenakampi purt'anixa, Diosax bendispanaya saraktanwa, uka jilataruxa, ukhamaraki jilata Rafael, jupax también purt'aniwarakiwa, Arequipa, Perú uksata. Bueno, Perú lugaratxa waljaninakaw purt'anipxi, pastor Román Callata, Jasana Grande, Juliaca, ukat juk'amp khurinksixaya. Ukat jupax purt'anixa, y hasta bastante creyentenakampi purt'anixa, ukhamarakiwa banda cristiana, y hasta uka bandas purintanipxiwa. Diosaru q'uchunaka q'ucht'añataki, ukhamaxa jilata Román Qallata, Diosan serviripa, jumax arumt'atatawa aka alwatanxa, taqpacha, taqpacha iglesia qawqhaninakatix purt'anipxta, walja kullakanak jilatanakawa aymar laxra parlt'asiripxixa. Ukhamax jupanakaru arumt'araktanxa aka alwatana, especialmente Florian, jan ukaxa, kunjamisnacha aka jilata, wali uñt'atächixaya. Jisa. Froilán Quispe. Kamisakisktas jilata. Jumax arumt'atataw taqpach familia. Esposamas ukhamaraki. Wawanakama. Jumaru arumt'ansmaxa aka alwatanxa, especialmente familia Quispe. Dios bendispan ukhamax jilata Froilán. Ukapachparaki arumt'araktanwa jilata Billy Rojas, kullaka Elsa, esposapa, ¿no? Jupanaka purt'anipxixa. Diosax jumanakar bendispan, sarantasipkakim Diosar servisa, kunas kawkis utpan. Diosan arupax siw, taqi kunas creyentenakatakix askitakiw lurasiski siwa. Ukhamax janiw jumanakaxa llakisipxätat chuymanakamana, kuna yant'anakatix pasapxta coronakanxa, ¿no? Iglesia de Jasana Grande. Juk'ampi jumanakax mayest'asipxam ukat Diosar servipxam. Diosaw jumanakampiskani. Jisa. Taqpachaniru ukhamax arumt'anipxsma. Ukhamarakiwa Ramis, uka lugaratx purt'anirakchixaya. Abraham Qallata, jilata Abraham. Kullaka Rebeca, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Jilata Abraham, ukhamarak esposapa, kullaka Rebeca, taqpacha familia, Dios jumanakar bendispan. Juk'ampi jilatanak khitinakatix yasta purt'anipxtaxa, Iglesia Tabernáculo de Jasana Grande, Dios jumanakar bendispan, taqpachanir, taqpachaniru. Ukhamaraki Yaputira, Perú, juk'amp alaya, juk'amp alaya. Ukhat ukhamarakiwa purt'anipxarakixa. Ukhamaxa, Pastor Orlando Quispe, jumas arumt'atarakïtawa. Diosax jumarux bendispan. Ukhamaraki taqpacha jilanak kullakanaka, khitinakatix purt'anipxta. Jumanakaru Diosaxa bendispan. Jilata Eduardo Quispe, jumas arumt'atätawa. Jumax Yaputira uka lugaranxay Diosar sirvistaxa. Pasiri jumanakax purt'anipxta Bolivia uraqiru, provincia Ingavi, Tiwanaku, Achaka, Bosquecillo uka lugararu. Dios jumanakar bendispan. Jumasti, munaraktan arumt'aña aka alwatanxa, jilata Pastor José Contreras, jupas ukhamarakiwa creyentenakampi purintanixa. Mä jach'a compañerismo wali kusiskaya, Diosax wakichawayixa. Ukhamaxa, arumt'araktanwa Pastor René Marca, juparusa, jupax ukhamarakiwa purt'aniraki creyentenakampi Diosaru yupaychañataki, mayaru tukt'asina Diosan wawanakapaxa, kunja kusisiñasa. Ukhamaxa taqpacha jilanaka khitinakatix Tabernáculo de Masu Cruz, jilata Adelio, taqpacha creyentes, jumanakaruwa arumt'anipxaraksma aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Ukhamaraki Achika, Achika lugaratxa, jilata Octavio, jupax purintaniraki taqpacha creyentenakampi. Wali suma especiales q'uchunak jumanakax Diosarux luqt'awapxtaxa. Kunja kusisiñas ukhamaxa, ukhamaw mä uruxa, alaxpach qhapaq markan tantacht'atañäni, aka uraqpachatha. Aka uraqpachat tantacht'atañänix, ukhatha, ukhatha, yasta. Kunayman laxra parlirinaka, yasta. Janq'u janchini, ch'iyar janchini, q'illu janchini, yasta, taqi, taqi Diosan wawanakapaw tantachatañänix. Kuntixa, pasiri viernes, sábado, domingo lurasiskixa, ukax simplemente mä jisk'a ensayor uñtatakiwa. Porque Jesucriston iglesiapax aka uraqpachankiwa. Jay ukhamaw mä uruxa, Diosana awatita, Jesucriston awatita, yasta, mä urux jikxatasxañanix, kun jakusiñas. Ukhamaxa, taqpacha jilanaka, kullakanaka, mayampis mayampisa, taqinirupuniw arumt'anipxsmaxa. Ukhamaraki Iglesia de Tiwanaku, Pastor Florencio Rojas, taqpacha creyente, ukhamaraki familia Javier, jilata Juan Javier, esposapa, kullaka Herminia, wawanakapa, taqpacha imill wawas, yuqall wawas, ¿no? Familia Javier, jumanakaxaya, yasta, uka lugaranxa wakt'ayapstaxa aka servicio especial, cultos especiales. Ukhamaxa, inaugurt'atarakinwa mä jach'a salón, mä auditorio, yasta ukarux 700, 800, juk'amp jilanak todavía. Ukarux creyentenakaxa mantixa, kun jakusisiñas ukhamaxa. Diosaxa bendispan, jumanakaxa uka jach'a auditorio utacht'apta, taqpacha familia Javier, walja kutinakaw seguramente uka lugaranakanx lurawarakiñäni cultos especiales. Diosay ukhamax bendispan, jilanaka, kullakanaka, ukhamawa pasiri viernes, sábado y domingo, walipini, jilatanakampi, kullakanakampi, uksata aksata, yasta waythapt'astan, ukhamaraki Diosaru yupaycht'awaytan, Diosna arunakaps parlt'asiwaraktana, tanto ajayun, tanto janchin Diosax bendiciwayistuxa. Ukhamax kun jakusiñas. Dios bendispan, ukhamawa comunict'awaraktanxa, kalwatana, awist'araktanxa. Kuntix Diosax lurkän taqi ukanaka. Jichhasti, alaxpach Dios awkitwa mayt'asiwayañäni. Ukatsti, Diosan arunakaparuwa purirakiñäni, kunjamatixa aka qhipa programanakanx parlt'asisktan, paqallqu angelanakata. Jisa, aka uraqxankiri angelanakata, ángeles sañ munixa, Diosan arunakapa arsurinaka, Diosan arunakapa apirinaka, ukax, ¿no? Diosan mensajep luqtirinaka. Jisa. Diosatay mayt'asiwayañäni, oración tuqi, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asiñäni mayampisa kalwatana. Señor Jesucristo, yuspagarsnawa aka sábado willkta qhantatina, jumax todavía permitista mä kutimpisa, qullan arunakama arst'añataki. Qullan arunakama parlt'añataki, taqi ist'irinakataki, khitinakatix suyapxi aka programa. Señor, jumaru maysma, bendist'am. Bendist'am uka jilanak kullakanakaru, kawkha chiqanakantixa siempre aka Radio Tercer Éxodo ist'awapxi, aymara parlt'asiri jilanak kullakanakaxa. Señor, jumaruw wali yuspagarsma, todavía jakañ vida churasipkista aka uraqxana, ukhamat todavía aka qullan arunakamaxa yatiyatäskiñapataki. Padre Santo, khitinakatix aka radionsa irnaqapxi, jupanakarus bendist'arakim. Señor Jesucristo, taqikunasa juman gloriamatakïpan, nayarus yanapt'arakita, nayax simplemente uskt'astwa nayraqatamana mä instrumentjamaki, jumawa aka instrumento santifict'ata, wilamampi jariqt'ata enteramente, amuysa, chuymsa, laksa, enteramente taqikuna. Katuyasma jumar kalwatana, y jumapachpaya aka laks usma, ukhamata arunakamax arsutañapataki. Kunalaykutix jumax jaytapxistaw mä kamachi, San Marcos 16, uka capitulonxa, que nanakaxa, sarañanakaxa, yatiyasa aka qullan arunakama. Inti jalsuta, inti jalantkama, amstata aynachkama, taqi aka uraqpachar. Ukhamipanwa, Señor, permitistan, tiempo, hora utjkipana, ukhamaraki aka instrumentonak utjkipana, qullan arunakama yatiyañataki. Ukhamax yanapt'itay, Señor Jesucristo, katuyasmawa jumana amparamaru. Khitinakatixa niya ist'apxi jupanakarus bendist'am, taqi usutanakarus qullt'arakim, amparamampi luqxat'am, Señor, aceitemampis jawint'awayam, Padre Santo, porque jumatawa qullirinsa qulliripax. Yaqhip jilanakax tal vez kuna llakinakankchisa, yant'anakankchisa, jumaw yanapt'at, chuymacht'ata, atipt'ayarakïta, Señor Jesús. Ukham sasawa, Señor, aka alwatanxa mayt'asiwaysma, aka radion jikxataskasina. Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Dios bendispan ukhamaxa, akaxaya mä yupayst'awi q'uchumpi, Diosaruxa aka radiotpach yupayst'awarakiñäni. Ukhamaxa jilata técnico, uskt'awayamay mä q'uchu, mä q'uchu ukampi Diosaru jak'acht'asirakiñäni. Dios pagart'asa. Dios bendispan. Mayninakas k'umistpan, kuna jan walits uñt'istpan. Janiw kuns axsarañäniti, Apu Diosaw arxatirisax. Sapa maynirus aski munasiñapampiw arxatistan. Mayninakas k'umitpan, jan walits uñt'itpan. Kunats nayax axsarax Cristoru iyawsta. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiri taqtatay. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiri taqtatay. Mayninakas k'umitam jan walits uñt'atam. Janiw kuns axsaramti Cristox irpaskatam. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Llakisiñansa, jachañansa, Diosaw chuymachistani, qarjasiña urasansa, kallachiparu irpasxistani taqi munasiñapampi. Mayninakas k'umitam jan walits uñt'atam. Janiw kuns axsaramti Cristox irpaskatam. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Gloria a Dios, ukhamawa, suma yupaycht'äwi q'uchumpi Diosaru jak'acht'astanxa. Jisa. Kallachimaruwa apatamxa. Kunjakusiñasa. Kallachi, lomo. Mä awatirixa, kunapachatix mä uwij wawax, yasta jupax munasiñampi uwijaruxa qhumxart'asi, q'ipxart'asi, kallachiparu. Khitis chiqpach awatirixa? Señor Jesucristo chiqpach awatirixa. Jupan munasiñapax wali jach'awa, porque jupax siw San Juan libron nayätwa suma awatirixa, nayätwa chiqa awatirixa. Suma awatirjamasti jakañaxwa churasta uwijanakax layku sasaw si. Jesucristox ukhamaw uwijanakaparux kallachipxaru apasirakistux. Kunja kusisiñas, kunja munasiris chiqpacha awatirisax Señor Jesucristo. Diosax bendispan uka q'uchuru, uka yupaychäwi q'uchuru, aka radiotpachaw Diosaru yupayst'awaytanxa. Bueno, inas armt'asirakstan, pero janiw munktant armt'asiña. Tabernáculo de Andamarca, uka lugarats pasiri cultos especiales Tiwanak markarux purintanipxarakchixaya. Jilata Pastor Benedicto Quispe, jumas arumt'atätaw, taqpach familia Quispe, khitinakatix purt'anipxtaxa Andamarca lugaratha pasirixa, jumanakas arumt'atäpxtawa aka radiotpacha. Ukhamarakiwa kawkir jilatatixa mä ministro ukax purt'aniraki, Diosnan arunakap predikt'iri, taqi markanakaru jupax visit'ixa, Horacio País, Horacio, jilata Horacio. Jupax purintaniwa Argentina markat, Argentina markat purt'anixa jiwasanak taypiru. Kunja kusiñas jumax jilata Horacio, juparusa arumt'araktanpi aka alwatanxa, walik purt'anta jumaxa nanak taypiru sasina. Ukhamarakiwa mä ministro Samuel, jupax purt'anirakixa Ecuador, Ecuador markat purt'anirakixa mä ministro. Aka qullan mensajina, Diosax bendicirakpan uka jilatarusa. Jupanakax yasta taqi tuqiw purintapxixa, taqi markanakaru Diosan arunakapa arst'iri. Ukhamaxa taqpacha jilatas khaya Ecuador uka lugaranx walja walja Diosan servirinakapa utjixa, jupanakasa arumt'atarakiwa. Venezuela, Venezuela markatxa yasta violín wali sumpin jachant'ayixa, Diosarux q'ust'ixa, Venezuela markat purt'anirakixa, mayni precioso jilata, música uksa tuqitxa, jupax yasta Diosax churarakiw uka talento. Pasirix wali sumpin tukt'awayixa, ukampiw q'ust'asiwaytanxa. Ukhamax jupas arumt'atarakiwa aka alwatanxa. Ukhamaxa Dios bendispan, jichhakucha, jichhakucha Diosan arunakaparu puriñani. A ver, Apocalipsis libro, capítulo 1. Ukawjanwa Diosan arunakapax qillqt'at jikxatasi, mayampis liyt'awayañani. Apocalipsis, qhip qhipa libro, Machaq Testamentona. Castellano laxranxa akham sasaw qillqt'ata, Apocalipsis capítulo 1, verso 19 y 20. Jumanakax liyt'apxätaw taqpach capítulo 1, Apocalipsis librona, ukankaskchixaya paqallqu angelanaka. Paqallqu angelanaka. Jupanakawa Dios tuqit khitanita. Paqallqu iglesiaru, sapa iglesiaru mä mensaje luqtapxañapataki. Tiempoparu, horasaparu. Bien, ukhamaxa. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Apocalipsis 1, verso 19, castellano aruna. Escribe las cosas que has visto, y las que son, y las que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra, y de los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios bendispan, Dios bendispan. Ukhamax alaxpacha Dios Awkix Señor Jesucristo jupaxa isla Patmos lugarana apóstol Juan Juparuxa Diosax six: Qillqantam, qillqantam, kuntix jumax uñjkta. Kuntix uñachayksma. 7 warawaranaka. Uka 7 warawaranakaxa paqallqu angelanakawa siwa. Qillqantam taqi ukanaka sasaw si Señor Jesucristoxa isla Patmos lugarana Juan, apóstol Juan juparu. Jisa. Ukxarusti sarakiwa, uka paqallqu candeleronakaxa paqallqu iglesianakarakiwa. Gloria a Dios. Entonces ukhamaxa continuwt'añäniya, niyaxaya pasirinakax parlt'astanxa. Éfeso uka iglesiaru Diosax khithawayatayna, Diosax uka iglesiaru luqtañapataki uka tiempona evangelio, glorioso evangelio, mä qullan aru, qullan mensaje, mä machaq mensaje, Éfeso iglesiankiri creyentenakaru, Éfeso tiemponkiri Diosan markaparu. Uka angelasti Pablo sutininwa, Pablo. Ukx niyawa parlt'anipxsmaxa. Primer ángel mensajero a la edad de la iglesia de Éfeso. Uka angelasti Pablo. Payiristi iglesia Esmirna. Uka tiempo creyentenakaru, Diosan markaparu, Dios tuqita ajllita, taqi chachanak taypita, taqi creyentenak taypita, ukasti sutininwa Ireneo, Ireneo, jisa, payiri ángel mensajero, payiri iglesiataki Esmirna. Ukxarusti kimsiri ángel mensajero, Pérgamo, Pérgamo iglesiataki, Diosax aptasirakinwa Martín, jisa, San Martín, jupaskanwa ángel mensajero Pérgamo iglesiataki. Kunja kusisiñas. Taqi akanakax wali imantata, wali misterio, paqallqu sellompi sellontatanwa. Pero aka tiemponxa paqallqu sellonakax q'ala llawiratäxiwa. Paqallqu ángel tuqi. Según Apocalipsis 10, versículo 7, uka qillqatarjama. Ukatwa taqi aka imantatanakax aka tiemponx qhansti. Akax mä machaq mensajewa. Jisa, mä machaq vino. Aka machaq vinoxa machaq lip'ichitakiwa. Thantha lip'ichirux aka machaq vinox q'al ch'iyanuqaspa. Jesucristox uraqxankan ukax parlchinxa, yanicha. Vino nuevo para odres nuevos. Kunja nusparkañas. Jesucristo parlaskan tiempopanx machaq vinot parlarakinxa, porque Señor Jesucristox apaniwayan uka tiempotakix también, tiempopataki, horasapatakix apaninwa machaq vino, machaq mensaje. Uka machaq mensajisti, uka machaq vinosti, machaq lip'ichinakatakiwa. Uka machaq vinoxa wali ch'amaniwa. Thantha lip'ichinak q'al ch'iyanuqaspa, porque vinox trabajchixaya. Machaq vinox wali yasta trabajixa. Ve, sitix lip'ichix thanthaspax q'al wikanuqaspaxa, vinos pierdxaspa, lip'ichis q'al wikkhatarakispa. Ay ukathapï Diosax sixa, machaq vino katuqañatakixa, wali necesario utjañapa machaq lip'ichi. Porque khä tiempon janiw utjkänti botellas vidriotsa ni botellas desechable ukanakasa. Biblia tiemponxa, Israel marka taypinxa, lip'ichinakat ch'uksutänxa. Uka umanak apnaqasiñataki, vinonaka conservañataki. Ve, taqi ukanakax mä jach'a uñtasïwinwa. Creyentenakan chuymaparu uñtasiraki uka lip'ichinakaxa. Munata jila, munata kullaka, Radio Tercer Éxodo ist'iri, kunjamäskis chuymamaxa. machaq lip'ichir uñtatächixa, jumax katuqätaw aka machaq vino, aka machaq mensaje aka tukuy tiempona. Awra chuymamatixa thantha lip'ichir uñtatächixa, kapasakiw aka machaq mensajexa, aka Diosan arupax q'al ch'iyanuqas peor. Janiw walt'aykaspati, llakisiñaspa ukaxa. Bueno, aka aruxa, aka glorioso evangelioxa, machaq chuymatakiwa. Ajllita creyentenakataki, Diosana wawanakapataki. Diosana wawanakapaw q'uchisi, kusisi aka Diosan arunakapampi aka tukuy tiempona. Ukhamaxa, primer mensajero, Pablo; segundo mensajero, Ireneo; kimsir mensajero, ángel mensajero, ukasti Martín. Bueno, jichhaxa purisktanwa iglesia Tiatira ukaru, edad de Tiatira. Jichhaxa aka Tiatira tiempotakixa Diosax aptarakïnwa taqi chachanak taypita mä ángel mensajero. Aka 7 angelanakasti también 7 warawaranakawa. Jupanakax Diosan arunakapampixa warawaranakar uñtataw qhantapxaraki. Ve, Éfeso tiempona, Esmirna tiempona, Pérgamo tiempona. Kunalaykutix utjiwa, según Diosan arunakapar aka Apocalipsis librunxa, 7, 7 iglesianaka. Castellano arunxa sata siete edades de la iglesia. Ukat utjarakiw 7 warawaranaka, uka 7 warawaranakawa 7 ángeles. Diosan arunakapa arsuri, Dios tuqita ajllita, sapa tiempotaki. Pabloxa tiempopatakiwa ajllita. Pablon urunakapan apóstol Pablox luqti mensaje Diosan markaparu. Ukhamarakiwa jilata Ireneo, Diosana angelapa, ukaxa iglesia de Esmirna uka tiempotaki Dios tuqita ajllitarakiwa, uka tiempon Diosan arunakapa luqtañapataki Diosan markaparu. Ukhamarakiwa Martín, jupaxa Pérgamo iglesian, uka tiemponkir creyentenakar Diosan markaparu universalmente luqtañapataki. Diosan glorioso evangelio arunakapa, Diosan mensajipa uka tiempo creyentenakataki. Kunja kusisiñasa. Jisa, ukat khursurux utjpachanwa walja ministros, pastores utjpachanwa Diosan servirinakapa, pero uka taypitxa jiliri ángel mensajero Dios tuqitxa Martín sutininpi, Pérgamo uka tiempo iglesiataki. Jichhax ukhamax purintañäni iglesia de Tiatira, uka tiemponxa utjataynawa walja walja creyentenaka, ukhamarak Diosan arunakap arsurinaka. Por ejemplo, Francisco de Asís. ¿Ve? Francisco de Asís, jupax también mä chachanwa, mä cristiano, mä creyente, Diosan arunakap arsuri. Ukasti Tiatira uka tiempona Diosax juparux usarakïnwa. Uka tiemponsti, Tiatira uka tiemponsti, Diosan markapax yasta supayax payarjamaw niy jaljtataynaxa. Oriental y occidental, ukax castellano aruchixaya, ukax inti jalsu tuqirjama, uka tiempona. Mays mä qutu, inti jalan tuqir mä quturak ukham payarjama. A veces ukhamaw supayax iglesianak jalanuqañ munaraki, porque supayan trabajopax ukawa, iglesianak jalanuqaña. Entonces, edad de Tiatira ukanx ukhamawa, yasta payarjam t'aqxtañ munataynx enemigoxa. Ukhamäkchinsa Diosax también uka tiemponakanx aptataynawa diferente chachanaka. Mayniristi Francisco de Asís. Ukhamaraki mayniri Diosana siervopasti Pedro Valdez de Leones. Jupanakarux Diosax usarakitaynawa. Ukapachparaki San Patricio, San Patricio. Uka chachanakawa también uka tiemponakanx glorioso evangelio arsupxirïtayna. Khaya Islas Británicas uksa tuqina, edad de Tiatira uka tiempona. Ukhamaxa jilata Francisco de Asís, ukapachparaki Baldo de Leones, ukapachparaki San Patricio, jupanakas arsupxarakïnwa Diosan arunakapa edad de Tiatira uka tiemponakana. Pero jupanak taypitxa Diosax ajlliwaytaynawa mä creyente, mä ángel mensajero, ukasti San Colombo, gloria a Dios. San Colombo. Niyawa 60 maranaka pasxatayna, kunapachatix San Patricio jupax aka uraqit partiwayxatayna, uka tiemponakanjamawa yuriwayatayna San Colombo. Jisa. Khaya Irlanda markana, Irlanda markana, jupax mä irlandés, San Colombo. Aka chacharu Diosax usawayatayna taqi ministronak taypita, taqi Diosan arunakap arsurinak taypita, Francisco de Asís jupa taypita, Baldo de Leones jupanak taypita, ukhamaraki San Patricio jupanak taypita, Diosax ajlliwayatayna San Colombo. Colombo, jupanwa pusiri ángel mensajero, pusiri warawara, Tiatira iglesia, Tiatira uka tiempotaki. Diosawa juparux yatichhuwayäna. Qullana Ajayuw yatichhuwayatayna Diosan qillqatanakapa, Santa Biblia uñakipañapataki, ukhamat uka tiemponxa Diosan markaparu, novia de Jesucristo, edad de Tiatira uka marka, uka tiempona, Tiatira uka edadana, Diosan noviaparu luqtañapataki Diosana arunakapa. Machaq vino, machaq mensaje. Kunja kusisiñas. Ukhamaxa Colombo, jupäskanwa pusiri ángel mensajero. Colombo jupäskanwa pusiri warawara. Nusparkañaxaya? Jisa. Munata jila, munata kullaka. Quizás aka arunakax jumanakatakix machaqachi. Pero sin embargo akax historia de la iglesia uka taypinx qhana qillqataskiwa. Jumanakax liyikipapxam taqi ukanaka. Ukatwa reverendo William Branham jupaxa uka historia de la iglesia uka taypit taqi akanakx arsuniwayi Diosana Ajayup tuqi. Aka paqallqu angelanaka, paqallqu warawaranaka khitinakapxansa. Ukhamaxa iglesia edad de Tiatira uka tiemponxa Diosax wali ch'amampiwa. Diosax ch'amanipunïchixaya. Diosax qullana Ajayurakiwa. Diosax usawayatayn aka chacharu, Colombo juparu. Y aka chach tuqisti walja milagronaka Diosax lurawayatayna. Aun usutanakarus qullawayatayna. Además, aka isla británica ukanxa aka Colombo chachaxa llawirawayataynawa mä escuelar uñtata, kawkhantixa walja cristianos uka tiempon creyentenaka, Diosar iyawsirinaka yatiqapxañapataki, profundizapxañapataki Diosan arunakapa. Uka taypitsti walja walja ministros, pastores ukanakaw mistapxarakïnxa. Ukatwa uksaru, aksaru yasta Diosan arunakapax uka tiemponakanxa qullan ajay tuqi yatiyatänxa universalmente a través aka ángel mensajero Colombo, aka Tiatira tiempuna. Ukhamaxa Diosaxa chachanakpunwa usi aka uraqxanxa. Uka chachanakawa Diosan arunakapa apirixa. Uka chachanakawa sataxa ángel mensajero. Uka chachanakawa warawaranakampi uñtasirakixa. Ve, ukaw aka Apocalipsis libronx qillqata, paqallqu angelanakata, paqallqu warawaranakata. Jisa, aka paqallqu angelanakasti Diosan amparapankiwa. Paqallqu warawaranakasti Diosan amparapanwa qhanti. Ukax sañ munixa, aka chachanakaruxa Diosapuniw usi, Diosapuniw apnaqi, Diosapuniw yatichi. Pachpa Diosaw jupanakanki. Pachpa Diosanakaw aka chachanak tuqi, aka angelanak tuqi, mä warawarar uñtata qhanti. Gloria a Dios. Jisa, kunjamas Jesucristo yurkän ukapachaxa, khä alaxpachanxa qhantänxa mä jach'a warawara. Khitiskänsa uka warawaraxa? Uka warawarax Señor Jesucristoskarakïnaya. Pero uka Señor Jesucristost uraqxanaya yurinxa, uraqxanay uñstanxa, mä jaqir uñtata, mä cualquier wawar uñtata aka uraqxan yurinxa. Jupänpï uka qhantat warawaraxa. Jupäskänpï uka estrella de Belén. Gloria al Señor. Ukhamaraki munat jila, munat kullaka, Diosan wawanakapaxa Jesucriston velapampi jariqata, q'umachata, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Uka creyentenakaxa jisk'a warawaranakarakïtanaya. Yatiyätat ukxa? Munat jila, munat kullaka, Jesucristotix chuymamankchi. Aka glorioso evangelio arutix chuymamankchi. Entonces jumax Cristompixa mä jisk'a warawarjamay qhanatataraktaxa. Jan ukax janikis qhantkta jumax. Jumax qhantañamaw kawkhanktasa. Bolivia markanktati, Perú markanktati, jan ukax Brasil markanktacha, jan ukax Argentina, Chile, Estados Unidos, kawkir markanktasa. No importa kawkir markankamsaya. Jumatixa Jesucristor katuqstax chuymamaru. Jumatix Jesucriston wilapampi jariqatastaxa. Sitix Jesucristox chuymamampin jakchixa, jumax mä jisk'a warawarätaya. O jumax qhanatatañamaw kawkhanktatix ukkhana. Janit Jesucristosti si khä Mateos libron qillqatarakisa. Jumanakäpxtaw akapach qhanaxa sarakisa. Kunapachatix jiwasanakanx utji mä cambio. Kunapachatix jiwasax jakasxtan la vida de Cristo. Entonces, uka jakäwipi mä jach'a qhanaxa. Uka jakäwipi, uka aski jakäwipi mä aski qhanaxa. Diosax qhanapunïchixaya. Jilïr qhanaxa Señor Jesucristowa. Ukat San Juan libron sixa, "Yo soy la luz del mundo", siwanicha. Nayar arkiristi janiw ch'amakan sarnaqkaniti, jan ukaxa aka glorioso qhananpin sarnaqanixa siwa. Janiw jupax ch'amakan qhaniti, jan ukax jupax aka jach'a qhana taypin jakasinix sixaya. Kun jakusisiñasa. Munata jila, munata kullaka. Sitix jumax Diosan arup arsuristaxa. Munat jilata, jumax mä pastor, tal vez mä iglesia apsta. Mä iglesian jumax predicsta. Ve, jumax mä jisk'a warawararakïtaya. Sitix jumax chiqpachapin Jesucristompi isthapitasta, Jesucristox chuymamankchi. Diosan wilapampi jariqatasta, ajllitarakista desde antes de la fundación del mundo. Diosan arunakap arsuñamataki. Jumax maysk'a warawararakïtawa. Pero ukampis parlt'asijtan aka alwatanxa, taqi Diosan arunakap arsurinak taypit Diosax thaqtatapa, sapa tiempona, Éfeso tiempona, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, uka tiemponakanx Diosax thaqtatapa, taqi Diosan arunakap arsurinak taypitxa, mä principal chacha, mä principal ángel mensajero. Ukanakäskanpï Pablo, Ireneo, Martín, jichhaxa aka pusiri iglesia tiemponsti Colombo, San Colombo, gloria a Dios. Jupanakäpxänwa uka warawaranakax. Kuntix Apocalipsis librun lït'ant aka alwatanx, capítulo 1 ukan, versículos 19, 20 ukanakanx lït'antan. Jupanakäpxänwa uka warawaranakax. Pablonxa Jesucristopuniw jakasïna. Ireneo jupansa Jesucristopuniw jakasïna. Martín, San Martín jupansa Jesucristopuniw jakasïna. Aka San Colombo jupansa Jesucristopuniw jakasïna. Uka Jesucristompiw jupanakax qhanatatapxäna. Ukat jupanakaxa Jesucriston arunakapa, glorioso evangelio tiempopana, tiempopana luqtapxäna, Diosan markaparu, universalmente, Diosan markaparu luqtapxäna. Jisa, jupanakaxa Jesucriston noviaparu, Jesucriston esposaparu, Jesucristona qullan wilapampi alat iglesiaru luqtapxäna. Apóstol Pablo jupax tiempopana Diosan wawanakaparu, Diosan markaparu glorioso evangelio luqtäna. Pablo tuqix Diosaxa, o walja creyentenaka ganawayäna, Diosan gloriaparu irpantäna. Ukhamarakiw milagronaks uñast'ayäna, jach'a uñanchäwinaka. Ireneo, ángel mensajero uka tuqist lo mismo. Esmirna uka tiempona, Pérgamo uka tiemponx, Martín uka tuqi Diosax manifestasïna, aka uraqxanxa. Martín jupax Diosampi isthapitäskarakïnwa. Diosar katuyatänwa wali p'achita Diosaru. Señor Jesucristow chuymapan jakasïna. Ukat jupaxa mä warawarar uñtata qhanatatän aka uraqinxa. Diosan arunakap yatiyasa, aka glorioso evangelio yatiyasa, uksana aksana jach'a uñanchäwinaka uñacht'ayasa Cristo tuqi. Jichhax purisktanpï, pusir edad, edad de Tiatira, iglesia de Tiatira, uka tiemponsti San Colombo, jupawa taqi ministronak taypit, taqi pastoranak, taqi Diosan arunakap arsurinak taypit ajllitänxa, como pusiri warawara, pusiri ángel. ¿Jumax creetati aka arunakaru? Bueno, aka arunakaxa Diosan wawanakapatakiwa, Diosan markapatakiwa. Jisa, jupanakaw iyawsani. Mayninakasti janiw jupanakax uñjapkaniti. Jupanakax yast p'iq jat'isipkani, p'iq jupanakax yast p'akkhasipkani. Pero Diosan wawanakapaw acepte. Diosan wawanakapawa gloria, alabanza Diosar churi. Aka imantat arunaka, aka tukuy tiempona ist'apxatapata, yatipxatapata, Jesucristona voluntadap tuqi. Ukhamax Dios bendispan, munata jilanaka, kullakanaka. Entonces, akhakamax avanzasktanwa Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, uka pusi jach'a tiemponaka. Uka pusi jach'a tiemponakansti Diosax wakicharakitayna uka angelanakapa. Pablo, Ireneo, Martín, Colombo. Jupanakawa ángel mensajero. Aka uraqxana warmi tuqi yuriri jaqinaka, Warmi tuqi yuriri chachanaka. Jisa. Diosax uka chachanakwa usi. Diosax uka chachanakampiw isthapisi. Diosax uka chachanak tuqiw qhanatati arupampi, mensajepampi, tiempoparu, tiempoparu, tiempoparu. Kunja kusiskayas. Kunja kusiskayas. Qullana jayux aka chachanakanwa jakatayna. Pablon jakatayna. Ireneo chachan jakatayna. Martín jupan jakatayna. Colombo. Uka chachanakan jakatayna, qullana jayux. Khitis qullana jayuxa, Señor Jesucristo. Munata jila, munata kullaka. Creyente masi. Qullana jayux jakarakit jumanxa. Khitis qullana jayuxa. Qullana jayuxa paspa Señor Jesucristowa. Jichhürux waljaninakawa qullana jayurux yaqha diosarjam tratapxi. Janiw qullana jayux yaqha diosäkiti. Diosax mä sapakiwa. Jupax trabajiwa como awki. Jupax trabajiwa como yuqa. Jupax trabajiwa como qullana jayu. Padre, Hijo, Espíritu Santo, pachpa Diosakiskiwa. Sutipasti Señor Jesucristo. Jisa. Taqi akanakax imantatanpi. Pero Diosax prometitaynaw aka tukuy tiempon taqi aka imantatanakax qhansuyxaña. Uka kusiskay glorioso tiempon jakastana Diosan wawanakapax. Uka glorioso tiempon jakastana Jesucriston noviapax. Uka glorioso tiemponwa jakastana Jesucriston esposapax. Khitirak Jesucriston noviapasti? Jesucriston noviapaxa formasiwa. Machaqata yurita creyentenakata. Jesucristona velapampi alata creyentenakatwa formasi Jesucristona noviapaxa. Uka noviasti formasiwa aka paqallqpach iglesiata. Aka paqallqpach iglesiatpa Jesucriston noviapax formasi. Novia universal, iglesia universal, esposa del Cordero. Nusparkañaxaya. Jisa. Jisa, Diosan iglesiapax mayakiwa. Mä sapakiw Diosan iglesiapax. Diosan esposapax mayakiwa. Diosan noviapax mayakiwa. Jisa. Ukat khursurux utjaspawa. Yaqhanakax nayax Diosan esposapät, Diosan noviapät, janiwa, janiwa. Diosan noviapax Jesucriston wilapampi alatawa. Jesucriston noviapax, Jesucriston iglesiapax. Calvario cruzan Diosax wilap partasix uka wilampi q'umachatawa. Jariqatawa. Según Efesios, capítulo 5, versículos 22 hasta el último versículo ukan qillqataskix. Jesucristona noviapax, iglesiapax, esposapax, uka Jesucriston wilapampi q'umach chhutawa. Janq'u khunur uñtata, jan phurq'thaptata, jan manchani, virgen. Kunja kusisiñas. Uka iglesia aptasiriw jichhax Diosax jutantaski. Payiri jutawipana. Uka iglesia arrebatamiento urunx, rapto urunx, Diosax apasiwayxani. Diosax uñt'asiw uka iglesiapx. Porque Diosawa sapa miembro uka iglesia, uka cuerpo, uka Jesucriston cuerpopa, uka miembrorux Diosaw uñt'asi. antes de la fundación del mundo. Según Efesios capítulo 1, versículos 1, 2, 3, 4, 5, uka versículonakanx parli, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Uka Diosan ajllit wawanakapasti sapa tiemponwa uñstaraki. Pablo tiempon walja walja Diosan wawanakapaw uka tiempon uñsti. Ukata apóstol Pablo tuq Diosax uka wawanakaparux manq'ayi, alimenti, mä suma chhuyu uma luqti. Ukasti Diosan arunakapa. Ukatakipï aka 7 angelanakaxa. Ukatakipï aka 7 warawaranakaxa. Jisa. Uka tiemponx utjarakïnwa falsos creyentes, falsos pastores. Ve? Utjarakïn uka tiempon ukanakaw q'al ch'amakt'ayañ munänxa. Pero sin embargo Diosax qhanatataskanwa. Pablon urunakapanxa Pablo tuqi qhanatataskänxa, mä jach'a warawarar uñtata. Jisa. Ireneo tiempons ukhamaraki. A través de Ireneo Diosax qhanatatänxa. Iglesiapar luqtänxa qhankiri jakkir arunaka. Uka tiempo creyentenakataki. Ukapasparaki Pérgamo tiemponsa Martín, ángel mensajero, uka tuq Diosax luqtänxa. Qullan aru, qullan mensaje, jakkir mensaje. Jan akch'as kitantata, ni kunakasta denominacionampi, ni kunakasta jaqin yatichäwipampi, jan ukaxa evangelio puro. Así dice el Señor. Ukhamaraki ichaxa aka Tiatira uka tiemponxa, a través de mensajero, ángel Colombo, jupa tuqi, ángel mensajero. Qhankir warawara Dios tuqit. Diosan ajayupamp qhankiri. O uraqpachan k'ajtänxa, qhantänxa. Aunque uka tiemponx utjänwa walja evangelior aynacht'ayiri. Falso, demonio ajayunaka. Lobos rapaces utjarakïnwa. Pero de todas maneras, Diosan ajllitanakapax katuqaskän a través de ángel mensajero uka tiempuna, Colombo uksa tuqi. Tiatira uka tiempuna. Gloria a Dios. Ukhamaxa munata, jilanaka kullakanaka, aka alwatanxa, ukkhakamaw jumanakarux parlt'aniwayapxsma. Tiatira, pusiri edad de la iglesia. Uka tiempun ukhamaxa ángel mensajero. Khitinsa San Colombo. Taqi Diosan arunakapa arsuri chachanak taypit thaqtata Cristo tuqi. Jesucristo tuqi ajllita Colombo, Colombo, San Colombo. Ukäskänwa pusiri ángel mensajero. Ukhamaxa, jutirinakanxa parlt'askañäniwa. Phisqiri, yasta suxtiri, yasta 7 angelkamaw purintañänixa. Taqi uka misterionakax llawirataw aka tiempuna. Ukatwa aka arunaka arsusktan taqi aymar markataki, aymara parlt'asiri jilanaka kullakanakataki. Alaxpach Dios awki ukhamax bendispan. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma jutiri programkamaya. Diosampik ukhamax munat jilanaka kullakanaka. Ukhamäpan. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá con su Santo Espíritu. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá, y la iglesia se moverá con su Santo Espíritu. Amén. Gloria al Señor. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.